الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang saya hormati Bapak Penghulu, yang saya hormati para penglingsir, para ketua, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, hadirin hadirin, hadirat, mustami'in mustami'at, hafizani wa iyyakumullah. Sendeqman mulai, silaq tengiring ucapan Alhamdulillahirabbil alamin sebagai bentuk kesyukuran tiang pelungguh sami leq malem niki mauq tebareng hadiri sopoq majelis taklim. Sayyidina Umar mengatakan, sai-sai sekali tokol leq majelis ilmu, majelis taklim, ie teampunan dose siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq 70 majelis yang menyebabkan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie teampunan 70 taoq tetokol, saq ndeq taoq tetokol no, ie araq kemaksiatan-kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan hadirnya kita di tempat niki menjadi sebuah jaminan, menjadi sebuah iktibar, menjadi sebuah pembelajaran kepada kita akan, dan kesadaran kepada kita akan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tentang menuntut ilmu. Sehingga searan nuntut ilmu niki, hadirin hafizani wa iyyakumullah, pegawean, kewajiban saq paling belo. Mbe langan mulai nuntut ilmu nika? Nggih, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Minal mahdi ilal lahdi. Dari buayan sejak liang lahat. Jari ndeq tekanggo petoq-petoq nika, lamun tekitaq lamun hadis nika, ndeq kanggo petoq-petoq berajah. Ndeq kanggo mele engkah berajah. Jadi setiap keadaan, leq setiap napi aran keadaan, ternyata tetep tesuruq menuntut ilmu. Nah, nika. Jari mangkang kene ari-ari tale apa nika. Jari ndeq teparan saq tao majelis ilmu ataupun saq aran nuntut ilmu leq sekolah doang. Side paran leq, kira-kira mbe-mbe to araq pengajian, mbe-mbe to araq dengan saling baraq, saling peringet saq tao saq kena. Lamun temilu leq to, termasuk kita dari majelis ilmu yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue kali, silaq tengiring bareng-bareng berselawat tipaq Deside Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sehingga beliau adalah panutan kita di dalam beragama. Beliau pun ndeq uwah bilin saq aran nuntut ilmu. Nggih. Walaupun tempat yang menuntut ilmu atau mendengarkan ilmu agama yaitu melalui malaikat Jibril alaihissalam. Hadirin hafizani wa iyyakumullah, jari Ustaz Razak sampun SMS ndeq mauq hadir kepada kesempatan malam nika. Sehingga araq kegiatan nika. Nggih, ya, jadi sampai salam dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita lanjutkan kajian fikih kita tentang tayamum nika. Misal kegiatan ataupun keadaan maraq nika jaq memang tebutuh saq aran tayamum. Laguq piran tebutuh gati saq aran tayamum? Wanita sampean semalam saq wah liwat, pertama demen te ndeq naraq aiq. Butuh gati tao ilmu saq aran tayamum. Kedua, pas tesakit. Pas tesakit, ndeq mauq lentuh aiq, ndeq mauq demak aiq. Lamun tesampe demak aiq, lentuh aiq, musayan penyakit. Misal penyakit telih panas juga endah, ndeq tekawa, apa istilah, kalau telih panas ya mungkin masih dibawa demak aiq, ndeq manjak sampe mati gara-gara demak aiq. Misalnya terbakar dan lain sebagainya, ye taoq paling napi istilah, nah, kebutuhan san ilmu aran tayamum nika. Ye pun ndeq naraq alasan nika saq aran bilinan sembahyang. Nggih. Jadi leq setiap keadaan wah ndeq naraq aiq tayamum, nyangke sakit tayamum. Nggih. Nah, basan napi aran ustaz nika, anda tidak mengerjakan puasa masih beragama Islam. Ndeq berzakat masih di Islam. Ndeq berhaji pun masih di Islam. Laguq mun wah ndeq sembahyang, tapi basan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka shalat muta'ammidan," sai-sai saq bilinan sembahyang sengaja, ndeq naraq uzur, ndeq naraq penyakit dan lain sebagainya, muta'ammidan faqad kafara jihara. Nggih, araq langsung leq hadis, ye kafir secara nyata. Kafir secara nyata. Nggih. Nggih, nah nika ialah langsung leq hadis. Nah, sengaq ben, sengaq lamun sembahyang ni jaq khusus tentang keturunan siq Allah Subhanahu wa Taala. Puasa turun ayat, zakat turun ayat dan sebagainya. Laguq lamun sembahyang jaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung matur ataupun langsung dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Nah, ye pun araq kisah, nah, araq beketuan, mbe kira-kira mulian, mulian beketuan. Sandal Nabi atau malaikat Jibril? Yo, beketuan. Yang jawab, sandal Nabi saq paling mulia. Kembeq? Sengaq saq sandal Nabi milun bedait ojok Allah Subhanahu wa Taala, Jibril ndeq bau sampai tu. Araq leq cerita Isra kance Mi'raj. Sampun tewah. Dengan nika cerita-cerita di kegiatan Isra Mi'raj. Nggih. Nah, tiang lanjut, tentang sampean saq malam saq liwat nika, yaitu secara biasa jaq lamun tekadu debu tayamum nika ye sayan kotor. Nggih, mohon bahasa nika. Secara sekilas memang sayan kotor. Nah, laguq lamun te filosofis apa ni te tulak malik jok kejadian Nabi Adam alaihissalam nika jalin epas saq kadu tayamum adalah tanah atau debu. Sengaq manusia endah ye langan tepinaq, langan debu atau tanah. Ye langan tepinaq manusia. Jadi wajar saq kadun besuci endah adalah tanah. Nah, nika. Gara-gara nika endah, gara-gara tepinaq langan tanah nika endah, ye ampun iblis ndeq mele hormat ojok Nabi Adam nika. Nggih. Bahwa aku tepinaq langan api, mun Nabi Adam mintin langan tanah. Ndeq mele. Ndeq mele hormat ojok Nabi Adam, padahal teperintah isiq Allah Subhanahu wa Taala. Teperintah sujud, istilah sujud penghormatan ojok Sayyidina Adam, ojok Nabi Adam alaihissalam, laguq iblis ndeq mele. Nah, kembeq sengaq mulian aku saq tepinaq langan api daripada Adam saq tepinaq langan tanah. Iya, muni. Nah, nggih. Jadi, pinteran aku, kuatan aku, ceketan aku, menolah, ya, unin, apa, iblis. Nah, jadi, dalam cerita nika berimbas langsung endah, nggih. Jarin timaq jaq tiang nika apa istilahne, muni lah leq julu nika, merasa diriq paling solah, merasa diriq paling tao, merasa diriq paling ceket. Detik ni juga tiang lebih rendah daripada iblis. Sehingga iblis bae merasa lebih baik, merasa lebih solah daripada Nabi Adam. Jadi lamun tiang nane merasa paling solah, merasa paling baik nika daripada pelungguh sami, detik nika juga tiang lebih rendah daripada iblis. Apa beda dengan tiang kance iblis jari? Menolah. Nggih. Pada juga leq bemben, ketika kita merasa lebih baik, lebih solah, lebih, apa istilah, daripada makhluk Allah Subhanahu wa Taala selainan, lebih solah daripada batur, istilah lebih baik daripada kawan kerabat, detik nu juga kita sebenar lebih rendah daripada iblis. Sengaq iblis be menuntan, ia boleh milih sujud penghormatan ojok Nabi Adam. Nggih. Ya, jadi ke, nggih. Jadi di mana aja tale Mekah langan, Lombok Timur tanah. Tam segala alasan lamun teparan diri terlebih baik, lebih solah daripada dengan detik nu juga ia lebih rendah daripada iblis. Ia pelajaran pertama telangan kisah Nabi Adam dengan iblis saq ndeq milih sujud tipaq Nabi Adam. Nggih. Jadi piran tao lebih rendah daripada iblis, demen tuh merasa lebih daripada batur, demen tuh merasa apa, lebih baik lah, lebih solah daripada batur. Nggih. Nah, nika. Nah, hadirin hafizani wa iyyakumullah. Nah, nika adalah judul sampun bahas tayamum, kemudian sebab-sebab tayamum. Saq misal te dait sebab-sebab nang nika, ya teulangi solat, ya teulangi sembahyang kemaliq. Nah, laguq nika sampai tedateng wasna asyara la tu'adu fiha salat. Nggih. Qala Imam Syekh Zakaria Al-Ansari rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi syai'na fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Wasna asyara la tu'adu fiha salat. Ada 12 sebab-sebab tayamum, misal tedait, la tu'adu fiha salat. Ndeq tecara ulangi salat. Nggih, sampun nika bahas sampai nomor telu, nggih. Yang pertama, faqdul ma'i bi mahali la yaglibu fihi wujuduhu. Ndeq tecara dait aiq. Rasa lain temite ndeq cara dait aiq. Lamun wah rasa lain temite ndeq cara dait aiq, ya waktunya kita bertayamum. Timaq naraq aiq bareh ukuran kali sejam ataupun demen te gas ataupun wah tangkah sembahyang, apa tedait aiq. Bara-bara hujan misal, ndeq tulangi sembahyang. Nggih. Kemudian wal hajatu ilaihi lisurbihi, araq aiq laguq nika isiq tenginem. Ndeq cukup isiq tejaq berwudu, sintung-sintungan. Nggih, sintung-sintungan. Nah, nika jaq mungkin bajang-bajang saq lalo begunung pas mungkin nika. Sengaq tiang dait tangke nah ndeq naraq isiq tejaq berwudu. Nah, tengaq lendang, tengaq bukit, nggih, tengaq gunung, wah ndeq naraq aiq, araq aiq laguq isiq tenginem. Nah, jari saq paling pas bertayamum, ya. Nah, kotor nika, lamun kotor syarat najis caq ya tayamum. Nggih. Nggih. Nah, nika mun araq laguq najis. Nah, laguq najis nika mungkin tidak dimaafkan. Lebih kurang dari dua kulah, nggih. Nah, laguq mungkin lamun te biaran lamun lebih dari dua kulah ataupun ndeq araq masalah leq aiq nika jaq ya digunakan berwudu. Atau lueq aiq jauq nah ndeq araq masalah nika, nggih. Laguq misalna darurat lah enggak nanu aiq, ya. Senggak-enggak ni senjak nginem, perjalanan masih jauh. Nggih, jari dia bertayamum solusinya. Timaq dedait aiq bareh, ya. Nah, guna bangke dah kan kita tayamum nika. Nggih, timaq jauh. Nah, baru ini kan misal araq bangke nah laguq lebih dari dua kulah lebih kan. Terus ni cara mampu nah dan lain sebagainya kan. Nah, lebih baik menggunakan air wudhu nika. Nah, nika. Bab selanjutnya tentang najis nika. Nah, ia tebahas tentang najis. Nggih. Kembe ampoq tebahas nika, nggih. Kembe ampoq tebahas nika. Leq dalam kitab Minhajul Muta'allim karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah taala tentang baca apa-apa yutawassalu bihi fardul aini, munin fatahasilu fardul aini. Munin. Apa-apa ilmu, nggih, ilmu yang menghantarkan kita kepada kewajiban, suatu kewajiban, maraq sembahyang ni, fatahasilu fardu aini. Cara-cara ataupun enten bertayamum juga wajib. Yang pun leq kaedah usul fiqh mengatakan, wala yatimu bihi wajibun fahuwa wajibun. Apa yang menghantarkan kita kepada kewajiban, milun wajib. Contoh, misal sandal, sandal ni araq hukum bareh kan. Sandal jaq kanggo dengan laguq gara-gara sandal nu bareh menghantarkan kita kepada solat, misal ndeq besandal bareh araq najis dan lain sebagainya, berarti butuh tesandal. Nah, sandal juga bareh wajib. Lamun tekadu ya tekadu sembahyang. Jadi, fala yatimmu bihil wajibun, fahuwa wajibun. Meno. Apa yang menghantarkan kita kepada kewajiban itu milu jari wajib. Nah, nika. Ya ampun, nika tayamum wajib teketo ilmu, sehingga menghantarkan kepada kewajiban kita untuk melaksanakan sholat. Adeq ndeq ne bareh beragama Islam dengan memahami Islam menggunakan akal ataupun menggunakan perasaan. Nah, ndeq naraq aiq sing ketaon, Allah, ndeq naraq aiq. Ndeq sembahyang. Padahal sudah ada syariat bertayamum. Nah, nika. Nggih, wah araq syariat untuk bertayamum. Nah, adeq sing ndeq naraq saq sing ketaon ke Allah Subhanahu wa Taala, sibuk dan lain sebagainya. Iya, tapi kewajiban kita, gitu. Nggih, kewajiban. Nah, nggih. Nah, jadi seperti tadi, nggih. Au ya, au bai'ihi lil mu'nah, nggih. Araq aiq laguq isiqne biayai kehidupan. Mungkin isiq jual ya jaga ni. Araq aiq laguq isiq jual, ndeq naraq isiq mangan lamun ndeq jual aiq. Oh, ndeq. Nah, jadi tayamum nika. Nggih. Kemudian, wa alla yajidahu illa bisamani wa qad ajaza anhu. Araq aiq, araq aiq nika, nggih. Laguq isin beli ye mahal harga. Mahal harga. Ini bareh seliter aiq sejuta misal aja. Nah, lebih baik tayamum, dini tembeli. Nah, nika. Nggih. Nah, bahkan meninten ke anun ulama bahasan tayamum nika, adeq saq ndeq naraq alasan, tak apa malik alasan ndeq cara anu salat nika. Saking anu dalam pembahasan. Nika mampu muhtasar meninten kan kitab saq masih ringkas. Di masa kitab-kitab beli nika. Nggih. Kemudian, awihtajahu lil mu'nah. Okey. Mampu beli aiq, okey, baru no. Awihtajahu lil mu'nah, mampu beli aiq, laguq misal kadu beli aiq, ndeq naraq isiqne beng impan, akan sine nanak, manulah. Bau beli aiq sejuta seliter. Laguq ndeq naraq isin mangan. Sine nanak. Nah, jadi ndeqne beli aiq bertayamum. Sine ngulu nika. Nggih. Misal ndeq naraq aiq. Nah, lamun istinja, araq bab istinja laun. Istinja ni kan batu kadu. Batu. Meneq endah kan istinja. Nah, lemaq araq bab selanjutnya. Jadi nggih, saq istinja nika, istinja berembe ente nika nggih. Batu. Nggih. Nah, iya jaq lemaq, iya pun saran ilmu agama ndeq cara sia-sia, nggih. Yang araq dong tekadu, piran jaga ndeq teketaon, ndeq naraq aiq, baru-baru no, jok jeding dan sebagainya, berembe tente bersuci, araq babul istinja, araq bab. Nggih, ada, nggih. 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 Kemudian, au la yuba'u illa bi aksari min samanihi, yaitu pokok ya harga melonjak wah malik nggih. Harga di bawah, di atas standar doang ten berjualan. Taon tebeli aiq. Nggih. Laun tebahas ini. Araq. Nggih, araq, araq enten. Akan datang, akan datang. Atau tayamum. Tayamum. Ya, kan sampun de covid, saq covid-covid nika. Ndeq embau tebuka dan lain sebagainya, berembe ndeq temandian. Semisal ndeqman temandian, ndeqman kanggo sembahyangan. Kan? Alhasil berembe tan saq covid-covid nika kan leq bungkusan nika tan meni. Niatan pokokne jari pot sembahyang. Nggih. Nggih, sengaq saq ndeqne anu apa ni piaran karena keadaan. Jarin saran hukum nika fleksibel. Apa namanya? Malam nika sila. Misal tesadangan makanan, kakenan. Muq ngebang. Yaq temangan julu atau sembahyang julu? Berembe tejawab, tergantung konteks ni teparan. Lamun lapah lalo, mangan julu. Ngono kan? Nah, iya kena dah. Nah, nggih, jari lamun lapah lalo, mangan julu ampoq sembahyang. Nah, laguq lamun ndeq can lapah lalo lah bau tahan sekediq jaq, silaq sembahyang julu. Ngono. Misal lapah lalo, keteria pada kena tergantung konteks, tergantung kejadian maraq berembe. Ngono, ya hukum nika. Nggih. Jarin, meni teparan ya, anu, jaq bahasa kuliahan, yang pun hukum nika fleksibel. Teparan sulit ndeq, lamun araq sulit bahkan ada kemudahan. Nggih, araq kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala dari syariat-syariatnya. Nggih, nika. Kemudian, أو لم يجد ما يسقي به. Araq aiq laguq apa ni teparan nggih? Araq penjagaan atau araq musuh. Meno ni teparan. Araq aiq. Laguq araq musuh, harus telewati musuh tejulu ampoq tedateng aiq. Lamun ojaq silaq tayamum, silaq. Misalnya ke perang, saking anu ni ke kan dan bahas si ulama, nggih. Kemudian araq aiq nika, أو خاف من استعماله تلفا. Nggih. Nggih, تلفا, yaitu, ndak, oh, ini dia. Yang kedelapan, أو لم يجد ما يسقي به. Ya, sabar nika. Tidak, araq aiq laguq ndeq naraq kadun bait. Misal sumur ndeq naraq timbaqan. Berembe ente? Nah, jadi tayamum. Araq aiq laguq ndeq naraq timbaq, isin bait ndeq naraq. Jarin tayamum. Nggih. Kemudian, أو خاف من استعماله تلفا, yaitu khawatir, nggih. Misalnya kadu aiq araq bahaya maraq baruq nika ya onos luka bakar, mungkin ya bakar siq api, pun melepuh misalnya iman nika, ya menggunakan tayamum. Bahaya barang pasang di ini atau sekat menjak selah. Misal bedait kecai. Nah, nika jari tayamum, ya. Kemudian أو بطء برء. Nggih. Khawatir endah penyakit nika bareh sayan atau sekat selah, bapak baru. Nggih. Atau ndeq niniq selah lamun bedait kecai. Jadi nika kekhawatiran nika, nggih, khawatir diinjak selah-selah. Nah, bau nika kadu tayamum. Kadu tayamum. Nggih. Kemudian, أو رياضة مرض. Atau misal kadu aiq bertambah sakit. Sayan bareh apa ni para misalnya sayan, sayan sakit silaq. Sayan melepuh jaga sayan apa menyinyik jaga unin dengan endah. Pokok nika sayan pokok. Nggih, sayan sakit. Sayan sakit, nggih, jarin menggunakan tayamum nika. Kemudian, أو حصول صيد فاحش بعود ظاهر, atau araq keburukan, araq dampak negatif bagi tubuh, nggih, lamun kadu aiq. Nggih, anggota tubuh saq luah-luah nika berupa araq bahaya silaq. Araq penyakit ndeq bau bedait kecai, bahkan langsung ne genit ataupun langsung ne sakit. Araq. Nggih. Nah, jadi nika jaq solusi adalah tayamum. Nggih. Jadi ndeq cara ulangi salat malik. Nggih, berbeda maraq wiq jaq. Ya, saq wiq nika saq sembilan nika jaq sebab-sebab saq misal tedait aiq ataupun araq aiq, ataupun napi bertayamum tane laguq misal araq aiq bareh ataupun araq saq bersuci, ulangi malik sembahyang. Siwaq nika saq wiq sampun kami jelaskan. Nah, nika nggih terkait dengan sebab-sebab tayamum. Nggih. Yang lanjut yaitu وفروضه, rukun-rukunnya. Nah, nggih, rukun-rukunnya. Pertama, نقل التراب, memindahkan debu. Nah, ini ada dalam praktek nih. Kemudian yang kedua, والنية, niat. Ni niat. Kemudian yang ketiga empat, nggih, yang ketiga wa mashul wajhi, yaitu mengusap wajah. Kemudian wal yadaini ma'al mirfaqaini. Kemudian kedua apa, mengusap kedua tangan sampai siku. Kemudian yang kelima wat tartib, tertib. Cara nika, cara jaq pertama lamun tegitaq langan rukun-rukun, pertama mindah debu. Nah, wenten sawinu ndeq debu-debu leq kaca-kaca kan sampun bahas. Memang araq debu yang suci, nggih, debu suci. Ni menu hanuq nika. Nah, lamun agak-agak lueq ruen, ampun pantok-pantok dulu. Ada yang saq sekedian. Misal nih kan. Nah, dia mah menu. Tiang? Misal takah sabelean, misal napi nari ke kali oke. Nah, nggih. Nika pokok araq apa yang deparan debu nika. Apa nggih debu hasillah. Nggih, pokok suci. Nggih. Ah, enggak, ni nika kan li hurmatil waqti nika. Nggih. Nggih. Nah, lagu misal. Nggih, nggih, nggih. Nah, iya sanu tembok nika mungkin pada dait kaca sawi nika sing penjelasan nika sampun penjelasan sawi nika kan. Nggih. Jarin saq nempel-nempel sanu nika leq kaca-kaca nika nah ndeqman bau. Nah, nggih. Lah lamun sanu nika maksud nggih. Dalam piaran tentang anu tulakang macam nika masalah apa ran? Berembe lamun sa tahambur-hambur lah nggih. Sa napi aran sa tahamburan sarek kaca niki nggih. Ya, lebih bahasa niki. Nah nih, bagaimana kalau ada debu yang menempel di kaca? Ini kan sawi nika permasalahan di dalam kitab anu tang baca nika, kitab Taqriratus Sadidah, di kaca mobil, mode jendela, mode tembok, ngono nggih. Jari siq tang dait nika tayamum tidak sah. Nggih, tapi ia wajib untuk sholat karena lihurmatil waqti. Kanggo menunten, lagu masih ulang malik ke arah sembahyang karena lihurmatil waqti. Dia puasa leq atas kabal nika, di atas anu nika, bares tuang janya leq demi dua turun leq apa ya, bandara dan sebagainya, ulang malik sembahyang. Ulang. Nggih, saya. Nah, itu mau syarat nika, lihurmatil waqti. Ya nika. Nah, saking nika nggih. Nah. Jadi, mbak baru di mandi di sering oh, yang penting araq debu nika. Nah, kita dain kan, yang penting ndeq naraq najis dan sebagainya nika bau. Leq-leq nika mungkin ndeq naraq najis. Ndeq serinih teok lagi. Ndeq serinih teok nggih. Tajauan. Bau tajauan. Nggih. Nah, bahasa baru nu lah jadi syaratan, nggih, jadi syarat. Mau kopi ya anu deh. Apalagi tepung terigu kado kan. Oh, lebih amai amun tepung terigu dia bau. Jadi yang diwajibkan dan disyariatkan adalah debu. Dia sering teok nggih. Yang penting ada debu nika ya. Nggih. Nggih. Nah, jadi pertama memindahkan debu. Jadi demen wah tepindahan debu. Demen wah tepindahan debu nika kan misal lueq laloq, ya depetrik sekediq. Nggih, pertak sekediq. Kemudian, nah, masang niat, mbe to niat nika. Nah, dah hati-hati nika. Nah, pertama, mak, nggih, tangan dah. Ya tetang tajah kena tadi. Nika bagian saq leq atas, demen ada tembok. Nah, saq bagian nurgan dah. Apa ni? Ini yang pok najak ke atas ni. Nggih. Jadi wah araq anu ni. Nika saq ojok bawaq meni. Nah, nika ojok atas. Nggih, saq nika, tanak saq nika. Laguq lamun bareh meni menu dah malik, mustamal bareh menu. Empoq wah aduin bagian-bagian. Nah, set. Nggih, ke di atas. Nah, bareh jekan. Nggih. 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 Jari ndeq made wudu, oh, langsung selapuq enten. Ndeq. Kegiatan, wah, jok napi aran, jok gunung dengan, ya Allah, simparan pada di wudu. Iya, aran ternyata memang dengan napi aran saq ketaun hukum kan cendeq tu tao kita. Made wudu enten ini. Langsung selesai. Pokok made wudu. Aduh, ya tebak. Nggih. Jari, Bu, nika demeh meno. Wah, malik kamera, duit lalu, dek. Wah. Nggih. Nggih. Nah, ya ampun. Nah. Nah, saq kedua nika. Nah, ya anu nika. Ya tetanya nggih. Yang mano malik? Darbu apa? Wa mashul wajhi, kemudian wal yadaini. Pertama naqlut turab, memindahkan turab. Ini meno. Nah, pada nama maraq ime. Pertama kanan julu kan. Nika untuk yang ni. Nika. Nini kelintuh sani. Jadi nuke. Nika. Nah, nah sani meni. Nggih. Deneq meni, deneq meni, ndeqman. Meni julu. Nggih, meni. Yang pojok kete, dia mati yang pok meni. Terenggem, eh. Sengaq sani kan bedebu, eh. Ini, ini, nggih. Ni harap kurang, misal ulang nggih. Bismillah. Ini kan. Saq kiri kan, saq kanan itu basuh nggih. Pertama nika. Saq nika kan bagian te, bismillah nika ni. Demeh meno. Nah, saq bagian debu leq te, te ton tekadu. Nah, dendeq, dendeq meni julu. Pindah julu. Nah. Nggih. Nah. Oke. Angkaq iya saq, iya saq kena nang baru. Nggih, saq iya saq kena, iya saq tebahas di kitab Taqriratus Sadidah nika. Saq teketuan berembe lamun leq kace, kan iya nak baca niki. Nggih, ndeq ne sah, tidak sah. Ndeq ne sah. Nggih. Laguq lamun maraq-maraq base ni tuan ni, ya, kanggo nonton, laguq li hurmatul waqti, bareh tulak malik. Keadaan darurat. Misal ne jangka sakit, berbeda debu dan sebagainya. Bismillah, mbi-mbi tembok mau pasar baru. Anu wah silaq, laguq laun detulak malik sembahyang. Ya kena. Keadaan ya. Bae diulangi sembahyang. Ayo teperban selapuq ani mangkene. Bismillah, wah saratan ya silaq. Imaraq perban endah. Laun diulangi sembahyang. Ya kena. Misal dua sehat, ya tetep kade wah silaq. Ya? Nggih. Ya tu kada wah silaq. Lamun ulah. Nggih. Keadaan masalah. Ya daripada ndeq sembahyang kan. Menu kewajiban nika. Nggih, maq ulangi nggih, adeq saq pedas nika. Ilmu dunia akhirat. Adeq saq jelas-jelas. Iya tetap aja. Pertama, timah nepuk. Lalu nika kalau lalu. Misal nika ingat bagian nika. Iya leq bawaq. Nah, iya puan sani di atas nika. Balik-balik se atas. Nggih. Ya. Nggih, ai. Nggih. Lu ai kan. Mungkin nika bareh sakit nika kan ini. Gitu kan. Sakit nika mungkin ya tak butuh gati ilmu sani pun pas sakit saya kan. Nggih, ya. Nggih. Nah, anu nika misal kepaq mah pembahasan kan, laguq lueq aiq. Nah, baun kan pembahasan wudu sanika sampun tebahas nika kan, kanggo teneng tulung wudu angkep. Kepaq nika. Nah, ya ampun te saq betulung sebelah kanan, adeq saq pertama te bisuqan sebelah kanan. Kan sampun saq lain nika. Nggih. Nah, ya nika nggih. Nika untuk sai-sai. Yang penting dene dah, dene dah batal wudu kena nah, misal suami istri ni kanggo baru batal wudu. Anak. Mun batal wuduq de bare. Anak, pokok saq ndeq batal wuduq kena. Semeton nika kan, saq ndeq beng batal wuduq. Nika saq taoq pendek tu. Mun belapis ya, ndak ada masalah. Mun belapis, belapis lima apalagi ndak ada masalah. Nggih. Nah, nggih. Ya nika nggih. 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 Nah, ya, Pak. Anu nggih, napi aran? Ada saq bareng-bareng pahami nika untuk tayamum nika, sengaq nika adalah kewajiban pelungguh sami nggih. Tiang lanjutkan, tinggal 2 menit nika mungkin untuk azan Isya, nggih, 2 menit lebih nika. Kemudian wa sunanuhu, nah, sunnah-sunnah. Sunnah-sunnah nika at-tasmiyah, pertama baca bismillah. Ambe taoq berniat baruq nu lupaq, dan berniat nika pas teteh. Wuduq bae nika yen ta. Nawaitul, nggih, nawaitul wudu'a li raf'il hadas akbar. Misal wuduq. Di basuhan pertama nilai dalam kitab ya. Basuhan pertama. Oh, sorry. Anu, tayamum. Ndeq. Nggih, nawaitu tayamum listibahatis sholat. Ah, iya, ni taman lagi. Jadi niat, nah, bunyi niat nika nawaitu tayamum listibahatis sholat. Atau lillahi ta'ala. Nah, jadi misal ndeq taoq ya ke tayamum adeq taoq sembahyang. Wah. Sesah-sah. Saya, wah, tang jelasan masalah niat nika, niat di dalam ati. Nika kadu bahasa Indonesia bau. Lalu kembe ampoq kesunahan demen saq mulai kadu bahasa Arab, ngono kan? Ada saq tulung ate tu bare. Ya pun, Imam Syafi'i di dalam fikihnya kita disunahkan untuk melafalkan niat usolli fardhu isya'i sendeqman ada saq tulung ate tu bare. Aku sembahyang Isya empat rakaat imam. Ya udah dalam hati itu. Jadi saran niat ya, ndeq mesti kadu bahasa Arab doang. Bahkan suara saq ngerti ite, ya saq bersolat. Ya saq niat nika. Nggih. Lalu kembe ampoq disunahkan untuk mengucapkannya, ada saq tulung ate ite. Ada saq iya yang muni bareng. Ndeq ulangi malik usolli fardhu isya'i pas takbir nika bau. Kan nika. Nggih. Nah, jadi dari niat nika nggih, bunyi lapas niatnya nika nawaitu tayammum listibahatis shalah. Lillahi ta'ala. Adeq saq kanggo sembahyang. Aku berniat tayamum adeq kanggo sembahyang. Adeq saq kanggo sembahyang. Ya nika bunyi nggih. Nah, nika yang tiang sampaikan dulu pada kesempatan nika masih nggih, ndeqman daripada sunah-sunah, makruh, syarat-syarat ndeqman. Nggih, syarat-syarat untuk masalah tayamum. Nika yang dapat tiang sampaikan, semoga ada barokahnya, ada manfaatnya kita selaku nika. Amin ya rabbal. Semoga apa yang kita laksanakan pada kesempatan malam ini tercatat menjadi amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya amal ibadah yang kita bawa sampai hari akhir. Amin, amin ya rabbal alamin. Tiang mohon maaf apabila ada kesalahan, apabila ada kesalahan murni dari kesalahan tiang, yang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang salah dari pribadi tiang, yang benar, yang lebih tolong dimanfaatkan, yang kurang tolong dimaafkan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan sama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.